aniversáriu ba 25 Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé sei monu iha dia 27 de março 2025 ne'e. Ouvintes telespetadores, iha tinan 25 nia laran, Polísia Nasionál Timor-Leste hatudu nia dezempeñu iha, bele dehan katak iha pontu forte no mós iha pontu fraku. I komunidade rasik maka bele fó resposta ba iha dezempeñu durante 25 anos. Tanba ne'e mak iha tema ba komemorasaun 25 anos PNTL nian, foti hamutuk ita hametin konfiansa. Se hamutuk ita hametin konfiansa, pergunta mak ne'e, karik durante ne'e komunidade fó ona konfiansa ka lae, konfiansa nakonu ka lae, konfiansa ne'e sei menus ka lae. Tanba ne'e maka ohin loraik iha programa Meet the Press, programa nonu governu konstitusionál nian, ne'ebé realiza fulan ida dala ida husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. I ohin atu bele responde ba iha tópiku ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun fó ba iha aniversáriu PNTL nian maka polítika nonu governu nian ho dezempeñu PNTL durante tinan 25. Tanba ne'e iha ona fatin ida-ne'e iha salaun enkontru Prezidénsia Konsellu de Ministrus, señór Ministru Interiór, doutór Francisco Guterres. Loraik di'ak. Ami mós konvida Komandante Jerál ne'ebé reprezenta segundu Komandante Jerál, Komisáriu Pedro Belo. Loraik di'ak. Ouvintes telespetadores, ita-nia tempu to'o iha oras 1 ho balun. Hahú tuku 4 to'o iha tuku 5 ho balun. I atu dada tempu labele naruk tan, ha'u fó tempu minutu 10 ba señór Ministru Interiór atu hato'o perspetiva nonu governu nian, oinsá polítika nonu governu nian iha fó atensaun ou polítika ba polítika nonu governu nian ba iha dezempeñu no mós servisu ne'ebé PNTL durante ne'e halo. Tempu ha'u fó ba señór Ministru Interiór. Halo favór. Obrigadu barak ba señór Sekretáriu Estadu, ba mós média sira hotu ne'ebé mak prezentes, mós ba iha señór Komandante Jerál, no ba rona-na'in sira hotu. Boa tarde dala ida tan. Em primeiro lugar, ha'u hakarak agradese ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, tanba bele loke espasu ida para ami bele mai informa ba ita-boot sira hotu kona-ba saida maka nonu governu konstitusionál, liuhusi Ministériu do Interiór, halo hodi bele dezenvolve Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e rasik. Em primeiro lugar, hakarak ko'alia katak iha nonu governu ne'e, ami mai atu hatutan de'it planu no programa ne'ebé mak halo tiha ona iha kuartu governu konstitusionál liuhusi planu estratéjiku 2011-2030. Iha planu estratéjiku ne'ebá, iha 2011-2030, iha faze primeiru, bolu 2011 até 2015, ne'e ami tama, bolu dehan katak governu altura ne'ebá halo reforma ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Halo reforma ida ne'ebé maka ampla, reforma ida ne'ebé maka boot, para hodi bele hadi'a no profisionaliza Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e, para nia atu responde ba nesesidades Estadu no nasaun ida-ne'e nian. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree, iha 2011, 2015, ita reestrutura hahú husi ninia estrutura ne'e rasik. Estrutura polísia ne'ebé maka uluk ho ninia estrutura barak-barak, ita reorganiza fila fali tiha, sai estrutura ne'ebé mak ho komandu úniku, ho ninia, bolu dehan katak orden de komandu ne'e sai husi ida ba to'o liu hakarak ne'ebá. Ne'e mak ita halo iha altura ne'ebá. Segundu, ita reestrutura patentes da polícia. Patentes ke diviza da polícia. Iha antes liu, antes de ita halo reestruturasaun ne'e, polísia nia diviza ne'e haat. Ajente, ajente seniór, subinspetór ho inspetór. Iha tan ida maka sira bolu superintendente, maibé ne'e kuandu komandante jerál sai, diviza ne'e lakon tiha. Kuandu komandante jerál ida, primeiru komandante jerál sai, diviza ne'e lakon tiha. Entaun, saida mak iha, iha polísia ne'e, iha de'it patente haat. Ne'ebé maka difikulta tebetebes sira atu hala'o sira-nia servisu, ou difikulta tebetebes atu bele iha komandu, vós de komandu ne'e atu la'o, oinsá difikulta tebetebes. Difikulta mós ba sira atu haree ba sira-nia karreira ne'e. Para depois sira atu servisu profisionál. Tanba sira hatene katak se diviza haat de'it, prontu. Ne'e dependénsia sira-ne'e maka'as liu ba polítiku. Altura ne'ebá. Tanba iha karreira, iha diviza haat ne'e, la iha sistema rejime de karreiras ne'ebé maka hodi define sira-nia servisu, hodi onra sira-nia dixiplina no sira-nia servisu ne'e rasik. Tanba ne'e maka ita reestrutura husi quatro patentes sa'e ba iha 12 patentes. 12 patentes, 12 diviza. Diviza 12. Diviza 12 ne'e mak ita bolu ajente, ajente prinsipál, ajente xefe, depois segundu, mai, tuirmai maka sarjentu, primeiru sarjentu, sarjentu xefe, tuirmai maka inspetór asistente, ne'e ekivalente mós hanesan ona alferes, diviza alferes, ne'e inspetór asistente, i depois iha inspetór, ekivalente hanesan tenente iha militár, i inspetór xefe, ne'e quer dizer ekivalente kapitaun, hanesan militár. Depois mai iha superintendente asistente. Superintendente asistente ne'e ekivalénsia militár hanesan mós majór. Depois mai superintendente, ne'e ekivalénsia hanesan tenente-koronél. Iha superintendente xefe, ne'e ekivalénsia ne'e hanesan mós koronél. Ne'e mak ita iha diviza 12 ne'e. Maibé iha mós diviza ida altura ne'ebá. Ne'ebé ke governu tau, mas ne'e diviza polítiku. Bainhira iha ona, bainhira Konsellu Ministrus nomeia ida, de entre sira-ne'e ida ba sai komandante jerál, husi komandante jerál, maka foin ita atribui diviza ida ne'e ba sira, maka diviza bolu komisáriu. Altura ne'ebá. Ne'e mak tau fitun ida, ekivalente hanesan brigadeiru. Entaun, ne'e mak ita kria sistema de rejime saláriu, rejime de promosoens ne'e para depois sira ida-idak la tuir rejime ne'e para depois sira ita sobu tiha, ita ko'a tiha liman polítiku nian ba kahur iha Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebá. Tanba antes ne'e, nomeasoens ba komandante eskuadras, komandante munisípius ne'e, polítiku maka nomeia. Ministru ne'ebé maka gosta ida-ne'e, bolu ba, "Sim, senhor, ita-boot ba sai komandante. Tanba ita-boot ba beik ha'u-nia uma. Entaun prontu, ita-boot ba sai komandante ida-ne'e." Altura ne'ebá. Ida-ne'e mak ita dehan katak kria problemas iha komandu nia laran ne'e mak ida-ne'e. Dala barak komandante ko'alia, maibé ajente ida iha kraik, nia la respeita, nia dala ruma la implementa orden ne'e. Tanba sá, nia simu fali orden ne'e husi fali polítiku ida. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha 2010 ba 11 ne'e ita reestrutura tiha diviza ne'e para depois ita dehan katak lae, ne'e hierarkia komandu. Komandu ne'e mai husi ida de'it. Komandu ne'e mai husi ne'ebé, mai husi komandante, mai husi ninia komandu, ninia komandante mak fó orden tun mai para implementa. La iha orden husi mai husi fali eskerda, direita, mas mai husi ida de'it, husi leten mak tun mai. Para ita konsolida tiha polísia ne'e. Para polísia ne'e labele sai instituisaun politizadu ida. Mas polísia ne'e sai instituisaun ne'ebé profisionál para bele hala'o ninia servisu hodi proteje povu no país ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita halo i to'o iha 2015. Mas depois, iha 2016, ita tama fali ba sestu governu, hahú la'o. Mas prosesu ne'e iha buat balu ke presiza tenke hadi'a, mas komu la konsege halo, entaun ba altura ne'ebá ne'e ita bolu dehan katak mais polítiku ona. Entaun, ministérius sira ne'ebé mak bá fila fali servisu iha ne'ebá, la haree liu ona ba kestoens oinsá atu fó kontinuidade ba reforma ida ne'ebé maka la'o tiha ona desde 2007 mai to'o iha 2015 ne'e. Entaun, depois disto, iha tan fali krize 2017 to'o 2023, ne'e sai piór liu tiha fila fali. Iha tiha fali ita bolu ne'e setback. Iha retaguarda, dada ante mai kotuk uitoan. Tanba hahú fali iha intervensaun polítika tama iha instituisaun polísia ne'e rasik. Ita haree, ne'ebé, entaun, iha 2023 ba oin ita hahú fali reorganiza fila fali. Ita-boot sira lembra karik, iha 2023, iha serimónia boot rua kona-ba PNTL, ita-boot sira lembra, ida halo iha Sentru Formasaun Polísia ne'e iha Comoro, ne'e kona-ba membrus polísia ne'ebé maka halo juramentu hodi fó sai loiál ba partidu ida, ba ema ida. Altura ne'ebá. Ne'e ida. Tanba ne'ebá, altura ne'ebá haree katak polísia ne'e membrus balu, la'ós hotu-hotu, mas membrus balu komesa haluha tiha ninia servisu profisionál hanesan membru da polísia ne'e, mas nia komesa hakbesik an ba partidu, halai ba iha polítiku para atu bele hetan nomeasaun lalais sai boot. Ida-ne'e maka ita, 2023, halo formatura ida iha Sentru Formasaun da Polísia ne'e, para ita dehan lae. Ita-boot ne'e jura de'it ba bandeira ida de'it. Jura ba bandeira nasionál Timor-Leste, ita-boot loiál ne'e, loiál ba Estadu. Ita-boot serví ne'e, serví ba nasaun ida-ne'e. La'ós serví ba A, serví ba B, serví ba C, la iha. Ida. Depois segundu mós, la'o polísia mós komesa iha influénsia mós tama, liuliu iha arte marsiais tama iha laran. Membrus polísia barak, ita-boot sira hatene karik. Balu komesa dada an ba ne'ebá, dada an ba ne'ebá, difikulta sira-nia atuasaun iha terrenu. Dala barak iha konfrontu iha kraik entre artes marsiais. Polísia ida bá halo be atuasaun ne'e, ne'e dala barak nia haree katak ida bá ne'e, ita fó ezemplu. Ida bá ne'ebá mak nia malu. Nia malu ne'e sala duni, mas to'o iha ne'ebá nia malu ne'e sai vítima fali. Ida be sala ne'e, ida be vítima ne'e sai fali sala. Kaer fali ida be la sala, ida vítima ne'e. Ida-ne'e akontese dala barak. Entaun, ita tenke halo polítika ida, governu altura ne'e lae. Ita despolitiza tiha polísia ne'e, ita desvinkula tiha polísia ne'e husi artes marsiais. Tanba ne'e mak ita-boot sira lembra karik, ita-boot sira mak halo kobertura altura ne'ebá ne'e iha dia 7 de dezembro de 2023 ne'e iha serimónia boot ida ne'e, ne'ebé mak membrus da polísia ne'ebé maka iha uluk hola parte artes marsiais, hamriik ne'e jura, hodi jura ba bandeira nasionál, hodi dehan katak sira lae ona, i sira sai ona husi artes marsiais, i sira hakarak serví de'it polísia. Ne'e ita halo para hodi bele oinsá polísia ne'e bele la'o ba oin. I polísia ne'e responde ho di'ak tebetebes, ho polítika ne'ebé ita halo sira responde ho di'ak. Tanba ne'e maka ita-boot sira haree ami la'o to'o munisípius, la'o to'o munisípiu lubuk boot ida para halo desvinkulasaun polísia nian ho artes marsiais. Ikus liu mak foin lalais ami taka iha Komandu Jerál da PNTL, ne'ebé mak ami entrega farda kuaze karón, karón hira kedas, barak, 10 resin karik, karón boboot de'it. Ami entrega hotu farda sira be artes marsiais polísia nian ami rekolla ne'e, ami entrega fali hotu ba iha KRAM, KRAM hodi fó tutan fali ba organizasaun sira ne'ebá. Ne'e tanba komitmentu ne'ebé mak polísia sira mós iha, sira hakarak responde ba polítika ne'ebé ita halo. Tanba altura ne'ebé ita dehan, ita-boot iha opsaun ida de'it atu hili. Ita-boot hakarak artes marsiais, prontu, sai husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Se ita-boot hakarak polísia, sai husi artes marsiais. I sira responde katak ami sai husi artes marsiais, ami hakarak serví nafatin tanba ami mós, tanba iha polísia ne'e la'ós ami bolu malu mak mai. Mas sira liuhusi prosesu de eskolla ida naruk. Liuhusi prosesu ida naruk mak sira sai, ohin loron sai hanesan membru da Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e mak ita halo para hodi bele kontinua profisionaliza polísia ne'e, para depois ita hametin sira-nia, ita bolu dehan katak sira-nia dixiplina. Tanba saida mak ita hakarak hakaas sira uitoan kona-ba dixiplina ho obediénsia ba estrutura. Tanba polísia ne'e, povu ida-ne'e, ho rai ida-ne'e, ne'e fó hela konfiansa ba sira. Tau hela konfiansa ida ba iha, tula hela ba sira-nia kabaas ne'e. Agora, sira tula ida-ne'e ba, sira tenke hala'o responsabilidade. Porque iha problema ruma, ita telefone mak ba polísia, la'ós telefone ba ema seluk. Tanba ne'e povu ne'e tula hela ninia konfiansa ne'e ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste. I sira tenke tane konfiansa ne'e ho responsabilidade, ho di'ak. Atu hala'o konfiansa ne'e ho di'ak, maka sira tenke iha primeiru dixiplina. Hala'o servisu tenke ho dixiplina, tuir regras ne'ebé mak iha, tuir regras ne'ebé mak vigora iha instituisaun PNTL rasik. Ne'e primeiru. I tanba iha instituisaun PNTL iha regras mak barak ne'ebé reje, ne'ebé regulariza sira-nia lala'ok, sira-nia servisu, no sira-nia tempu de akompaña, halo atuasaun sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak ita-nia dixiplina para atu kumpre regras ne'ebé maka hatuur tiha ona iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Segundu, maka ita dehan sira tenke iha obediénsia ba hierarkia, hierarkia do komandu. Ne'e para atu evita tiha intervensaun ema ida nian ka polítika nian ne'ebé ba kahur hela iha sira-nia servisu loroloron ne'e. Katak komandu fó orden, sira tenke kumpre. I sira tenke rona de'it dehan katak orden ne'e mai husi ne'ebé, mai husi komandu, ami tenke implementa. Mas se orden ne'e mai husi sé, mai husi António, mai husi João, sira la deskulpa. Ami iha komandu, komandu ne'e tenke, komandu fó orden, mak ami foin halo. Para atu sira hala'o, sira halo intervensoens ne'e tuir regras ne'ebé iha tiha ona, para hodi bele proteje povu no komunidade i para labele halo arbiru i viola fali komunidade ninia, ita bolu ninia direitu sira-ne'e. Ne'e, tanba ne'e mak ita dehan katak buat ruma ne'e sira tenke kaer metin. Para kontinua nafatin, para kontinua nafatin hetan konfiansa husi povu, ne'ebé mak povu nia konfiansa tula hela ba sira-nia kabaas. Ida-ne'e mak ita halo. Agora, kestoens ba ita atu responde ba sira tinan ida-ne'e para atu profisionaliza sira maka'as di'ak liután. Saida mak ita halo, governu agora halo. Iha 2025 ne'e ita halo, governu deside aprova tiha ona kona-ba promosoens tranzitórias. Promosoens tranzitórias atu halo saida? Atu rezolve problema lubuk boot iha komandu PNTL. Tanba saida? Tanba iha PNTL ne'ebá ne'e, iha kestoens lubuk ida tenke rezolve. Kestoens de promosoens, balu la promovidu, liu tiha prazu ida ne'ebé sira tenke promove ne'e, nunka mais promovidu ne'ebá. Entaun, ita dehan lae. Primeiru, tenke promove tiha sira para ita loke tiha dalan para prosesu ne'e la'o normál, para depois entrega ba PNTL para prosesu be promosoens tenke la'o tuir nia dalan, la'o tuir nia estatutu ne'e rasik. Agora, segundu, ba sira ne'ebé mak ita bele dehan karik, uluk sira terus ba rai ida-ne'e, sira uluk, sira kontribui maka'as hela ba iha rezisténsia, ba iha ukun-an ida-ne'e, puru mínimu molok sira atu reforma husi polísia mós, i tenke valoriza sira-nia servisu. Ida-ne'e, tanba ne'e mak iha modalidade, ami bolu dehan katak iha promosaun tranzitória iha modalidade neen, ya, ne'ebá. Modalidade ida mak ami ko'alia kona-ba sira ne'ebé la liu, seidauk promovidu 10 ba to'o 20 anos, ne'ebá. Nunka mais promovidu. I modalidade segundu mak kona-ba sira veteranus. Veteranus mós, iha ninia submodalidade lubuk boot ida. Haree ba sira-nia grau, grau ne'e 1 ka, grau 2, grau 3, depois haree mós ba sira-nia dedikasaun. Hira, 0 a 3 ne'e hira, 4 a 7 ne'e oinsá, 8 a 14 ne'e oinsá, 15 a 19 oinsá, ne'e ida-idak ninia submodalidade sira-ne'ebá hotu kedas. Ne'ebé, ne'e iha oras daudaun servisu hela, komisaun promosaun tranzitória ne'e servisu maka'as hela, hodi haree oinsá para atu haree sira. I depois, iha falta ida mak ko'alia kona-ba krize 2006 ne'e, balu mate, balu tanba metin iha kuartél, hetan tiru, hetan kanek, balu aleijadu tan. I balu la halai sai. Kontinua iha komandu. Ida-ne'e, governu atu onra tiha servisu ne'e, para depois dehan sim senhor, ita-boot sira durante krize imi hatudu imi-nia loialdade ba Estadu, imi hamriik metin, imi la halai sai, imi kontinua mantein nafatin. Se balu fó hela seguransa ba iha alta inteligénsia altura ne'ebá, ba Prezidente da Repúblika, ba Primeiru-Ministru altura ne'ebá, ba Prezidente da Repúblika, ba Prezidente do Parlamentu, ba Tribunál, ba entidade sira seluk tan, ba mós iha edifísius públikus ne'ebé maka sensitivus, para sira ajuda ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin promosaun modalidade mak ne'e, ida tan mak kona-ba sira ne'ebé uluk tama iha 2000 to'o oras ne'e seidauk promovidu, sei mantein hela diviza ajente xefe ne'e. Sira mantein diviza ajente xefe hanesan ita ko'alia karik iha militár hanesan kabu. I sira-nia kolega sira be uluk sira kursu hamutuk ne'e agora sai jenerál hotu. Komandante, segundu komandante jerál ne'e, ninia kolega eskola mak agora sei ajente mós sei iha. Kabu mós sei iha, sarjentu mós sei iha. Enkuantu nia fitun tiha ona. Ne'ebé ita buka atu rezolve sira-nia problema sira-ne'e hotu. Ida ikus liu maka sira uluk iha komandu da PNTL ne'e, uluk iha tempu difisil ne'e sira mak komandantes. Mas depois ita halo reestruturasaun ida diviza ne'e iha 2010 to'o 11. Sira-ne'e komu la tama, la liu. Entaun sira sai tiha fali, balu sai fali sarjentu, balu sai fali ajente, sai kabu to'o oras ne'e, para uluk ne'e sira komandante eskuadras, komandante munisípiu. Ne'e mak tenke rezolve hotu hela. Tanba ne'e mak iha modalidade ami tenke rezolve tiha para depois ami hadi'a tiha sira-nia pirámide komandu ne'e rasik, i hahú ona ami tama ba iha prosesu ida bolu reforma, tanba barak mós idades liu 60 anos ona, balu ne'e moras tiha, balu moras, balu aleijadu, ami tenke hahú prosesu de reformas, i depois ami mós, iha tinan ne'e tenke hahú mós kestaun de, ami bolu ida fali kona-ba rekrutamentu ba 500 pessoas, ema foun, jovens sira ne'ebé tama fali mai para atu enxe fali sira ne'ebé atu para reforma ne'e. Ida-ne'e ha'u hanoin, ida-ne'e mak governu atu halo para atu, halo saida, para atu moderniza polísia ne'e, para depois atu halo nu'usá para sira bele servisu ho di'ak, ho dixiplina, i depois sira mós atu bele sai profisionál di'ak. Ha'u hanoin provizoriamente ha'u hato'o lai ne'e. Depois, iha tan buat seluk atu temi, ha'u hanoin tempu maka saida ne'ebé ha'u tau hela ne'e, depois mak sei pergunta, depois ita ko'alia tan. Obrigadu. Ok. Obrigadu, señór Ministru. Ha'u, ouvintes telespetadores, ita rona tiha ona señór Ministru Interiór nia esplikasaun liuliu kona-ba oinsá polítika nonu governu konstitusionál nian iha oinsá mak bele hadi'a PNTL iha governasaun nonu governu nian. I iha mós ita-nia leet, segundu komandante PNTL, Komisáriu Pedro Belo, ne'ebé ha'u hein katak señór komandante bele foti liuliu kona-ba dezempeñu iha kontestu tema ne'ebé agora daudaun PNTL hili ba 25 anos ne'e, mai ita hametin konfiansa. Ne'e signifika katak tema ida-ne'e lori ita atu bele lori katak bele hatene katak durante ne'e públiku, komunidade ka iha ona konfiansa ba PNTL durante 25 anos ka lae. Tantu komandante bele ko'alia kona-ba dezempeñu 25 anos, i liuliu kona-ba konfiansa komunidade nian ba iha PNTL. Halo favór. Obrigadu ba tempu, públiku nanain, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Ministru Interiór, ha'u-nia respeitu mós ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ita hotu hatene katak Polísia Nasionál Timor-Leste eziste ona iha tinan 25. Maibé antes to'o iha tinan 25 ida-ne'e mós iha nia servisu, nia progresu, iha mós dezafius lubuk ida ne'ebé maka ultrapasa maka to'o mai iha fatin ida-ne'e. Hakarak atu hatene ba mós ba rona-na'in sira hotu katak Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé maka foun harii iha 2000, ne'ebé maka mai ho rekursu umanus iha ema 50 de'it. Depois de ida-ne'e, fulan tolu, fulan tolu, fulan tolu, sira kontinua aumenta. Ohin iha momentu ne'ebá UNPOL kontinua aumenta rekursu para bele atinje sira-nia metas ne'ebé mak sira tiha ona katak bainhira UNO atu entrega podér tomak ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, entaun nia númeru ne'e bele to'o iha 2000 pessoas. Entaun iha momentu ne'ebá ita hotu bele hatene katak UNPOL nia haree liu ba nia kuantidade polísia ne'ebé maka iha, maibé la haree liu ba ninia kualidade. Entaun iha momentu ne'e ita bele hatete katak iha parte rekursus umanus nian ne'ebé maka ita iha, ita ema sira ne'ebé maka iha tenke bá desloka ba iha munisípiu sira, balun iha kuartél jerál, balun iha mós tenke desloka ba mós ba iha parte eskuadra sira. I nune'e mós iha momentu ne'ebá mós ita mós iha fronteira mós importante tebes, halo nu'usá maka ita atu bele koloka mós ita-nia membru balu ne'ebá. Entaun iha 2003, ita mós koloka ita-nia pesoál 200 ne'ebé maka ita tenke koloka ba iha fronteira, hodi asegura fronteira iha ne'ebá tanba iha UNPOL iha momentu ne'ebá katak sira preparasaun sira-nia bainhira sai, ita mós tenke prepara ne'ebá. Nune'e mós, ita mós iha momentu ne'e ita mós harii unidade espesiál. Iha unidade espesiál ne'ebé maka ita harii foufoun ita ho membru 120. Iha 120 ida-ne'e ita sei balun ba iha BOP, iha ne'ebé maka momentu ne'ebá ita bolu dehan katak UIR, balun ba URP, balun ba iha CSP. Entaun ita hatene katak númeru ne'ebé maka limitadu tebetebes, maibé ita konsege la'o para atu halo servisu. Nune'e mós ita mós haree ba ita-nia tasi iha momentu ne'ebá, UPM. Entaun rekursu ne'ebé limitadu, maibé ita mós iha momentu ne'e iha ona unidade marítima, entaun ita koloka tan membru kala momentu foufoun ne'e na'in-ualu de'it ne'ebé maka bá servisu hamutuk ho UN sira, UNPOL sira para halo nu'usá maka bele sira bele hatene koñesimentu di'ak liután kona-ba marítima ninian. Entaun, iha servisu ida ne'ebé maka ita la'o, iha ba rekursus umanus nian. Entaun ita mós haree ba iha kapasitasaun ba membru sira ne'ebé maka iha, hanesan ohin Sua Exelénsia Ministru Interiór hatete katak iha momentu ne'ebá ne'e, iha diviza ne'e to'o de'it iha inspetór. Entaun oinsá maka atu kapasita be membru sira-ne'e balu bele bá asume be inspetór ne'e asume ba komandante munisípiu, nune'e mós subinspetór sira-ne'e bá asume ba mós ba komandante munisípiu mós, no mós iha balun ba xefe departamentu sira, iha diresaun nasionál sira-ne'e, ne'e iha momentu ne'e asume husi diviza rua ne'e, subinspetór no mós iha inspetór. Entaun, iha momentu ninia kapasitasaun ne'e, iha nivel ne'ebé maka halo formasaun ne'e, to'o de'it iha nivel mana, iha mós iha to'o de'it maka iha nivel manajemen. Jadi nia hanesan limitadu tebetebes. Entaun, ita-nia formasaun ne'e haree liu ba rai-laran de'it. Entaun, UNPOL nia halo formasaun de'it iha sentru formasaun, iha sentru formasaun ne'ebá, nia fó de'it fulan, semana rua de'it. Semana rua remata, hotu tiha, ida ajente ne'e mai ba kursu ba iha subinspetór nian, sai-sai, forma kedas, tau kedas diviza subinspetór ba iha kabas, nia fila fali, bá fali ba iha ninia munisípiu, ka bá fali iha ninia departamentu, hodi kontinuasaun para atu hala'o nia servisu di'ak. Tanba ninia preparasaun ne'e ladún di'ak. Tanba sira haree liuliu ba ninia be númeru ne'ebé maka iha, kuantidade, la'ós haree ba nia kualidade liu. Entaun iha difikuldade lubuk ida ne'ebé mak kuandu hasoru, ita kontinuasaun mai nafatin. Entaun, iha momentu ida ka kuandu sira entrega ona podér, iha maioria komandante munisípiu agora daudaun komandante sira ne'ebé maka asume responsabilidade, ho idade ne'ebé maka sei nurak hela. Balun foin maka 20 anos, balun 22, balun nia 25. I kolega sira ne'ebé maka hanesan ITT, sira ne'ebé maka uluk servisu, eis-polísia sira. Entaun sira-ne'e idade ne'ebé maka másimu. Maibé ida maioria joven ne'e, nia idade ne'ebé maka nurak. Entaun fó responsabilidade boot ida ba hanesan sai komandante munisípiu, ida-ne'e mós dezafiu boot ida ne'ebé maka ita iha hasoru iha momentu ne'ebá. Maibé, buat sira-ne'e hotu ita tenke haka'as ona tanba iha momentu ne'e, podér iha ita-nia liman. Saida un ita tenke halo para atu bele fó seguransa, no garante seguransa ba ita-nia komunidade sira iha kraik. Entaun ita kontinuasaun, ita la'o mai to'o agora. Agora, depois de iha 2012, ita hotu hatene katak ne'ebá ne'e entrega podér tomak ona mai ona. Iha podér tomak mai ona iha Polísia Nasionál Timor-Leste, entaun ita kontinua dezenvolve ita-nia polísia liuhusi de capacity building. Entaun ita haree ona katak kursu sira ne'ebé maka ita bele haree, kursu ba iha nivel estratéjiku ninian, ba lideransa ninian. Entaun ita iha kooperasaun ne'ebé mak di'ak ho Indonézia, iha mós iha Austrália, iha mós iha Portugal, iha nasaun sira seluk ne'ebé maka ita iha, iha mós Japaun. Entaun ita komesa Nova Zelándia, ne'ebé maka nasaun lubuk ida. Entaun ita tenke haruka ona ita-nia ema sira-ne'e para atu bele, atu prepara sira-nia lideransa ne'ebé maka di'ak. Agora ita iha Indonézia, ita bele bá haruka sira mós bele bá kursu kona iha Lemhanas, iha mós iha Sispenti, iha mós iha Austrália, ita haruka ita-nia ema ofisiais lubuk ida, ofisiais na'in-tolu ne'ebé maka bá hasai jenerais iha ne'ebá. Eskola kursu hasai jenerais iha ne'ebá. Entaun iha kursu sira-ne'e hotu atu kontinuasaun nafatin, i to'o mai agora ita hatene katak iha progresu lubuk ida ne'ebé maka ita la'o. Lideransa ne'ebé maka ita la'o, komesa ita la'o be. Iha rai-laran mós ita mós halo iha tuir iha formasaun lubuk ida. Ba iha báziku, iha investigasaun, báziku ba investigasaun nian, i mós be polísia community, atau polísia komunidade, ne'ebé maka ita bolu oras daudaun OPS sira ita la'o. Iha mós ita-nia ofisiais lubuk ida mós ita ba kursu iha IDN, formasaun iha IDN, hodi nune'e para atu kontinuasaun atu kapasita ita-nia ema sira-ne'e bele la'o di'ak liu. Depois, tuirmai mós ita tenke haree katak halo nu'usá maka ita atu moderniza ita-nia be servisu de polísia nian ne'ebé maka di'ak. Entaun ida-ne'e mós hanesan ita presiza tenke atu haree didi'ak para ita bele ita-nia polísia ne'e di'ak. Entaun iha momentu ne'ebá ita komesa ita tama mai, iha foin daudauk ita bele tama mai katak moderniza sistema de servisu de polísia nian. Entaun, liuhusi hanesan iha komunikasaun, rádiu komunikasaun, uluk ita uza analog, agora ita tama ona ba iha dijitál. Iha analog ne'e, iha hotu-hotu, iha munisípiu hotu-hotu ita sempre uza ho de'it ba analog para komunikasaun malu, maibé oras daudaun, maioria ita uza ona dijitál para atu bele komunika malu. Ita bele bá de'it iha Oekusi ka, ita bele bá de'it iha, maibé oras daudaun parte Oekusi maka sei halo hela instalasaun, iha mós iha parte leste nian Baucau, iha mós Viqueque no Lospalos, iha Ataúro maka oras daudaun sei faze instalasaun hela. Maibé iha munisípiu seluk ita bele hamriik iha fatin ne'ebé de'it ita bele komunika mai iha kuartél. I kuartél mós bele komunika ba ne'ebá. Entaun, ita iha dijitalizasaun ne'ebé maka iha la'o di'ak liután. Agora, iha foin daudauk loron rua liubá mós ita mós atu halo hela servisu ida kona-ba video conference online ne'ebé maka ita foin daudauk halo lansamentu loron rua liubá. Horisehik, horisehik. I oras daudauk ita la'o, ita la presiza para tenke bolu malu hotu-hotu mai reuniaun iha Dili, maibé liuhusi de video konferénsia ida-ne'e, ita bele reuniaun ho munisípiu sira. Komandante munisípiu sira ne'ebé maka ne'ebá, ita fó de'it loron, fó de'it data, oras, ita hasoru malu reuniaun liuhusi de video konferénsia. Ida-ne'e maka oras daudauk ita la'o hela, i ita mós iha sistema lubuk ida ne'ebé maka ita bele halo ona. Iha sistema kona-ba IMS, IMS ne'e, relatóriu hotu-hotu bele liuhusi ne'ebá. Entaun ita sira hatama de'it ne'ebá, ita iha nasionál, ita bele kontrola de'it husi ne'ebá katak relatóriu sira-ne'e, sira halo patrulla loron ida-ne'e dala hira, sira-nia relatóriu tama ita hatene kedas. Sira kazu hira maka akontese, saida maka akontese iha munisípiu sira, iha momentu ida-ne'e ita bele hatene katak ita sira hatama mai relatóriu, ita tama kedas iha sistema ne'e ita akompaña hotu kedas. I nune'e mós iha sistema kareta tama sai iha fronteira. Iha fronteira mós ita iha ona sistema ne'ebé maka iha, entaun iha loron ida kareta hira mak tama mai, kareta hira mak sai bá, osan hira maka tama bá, kuandu sira hatama sistema ita ne'e hatene kedas. I nune'e mós hanesan ba parte saúde mós oras daudaun, ita haree katak ema hira maka moras, ema hira maka ohin hetan konsulta, ema hira ne'ebé maka atu simu osan, ita iha ona sistema ne'ebé maka iha dijitál. Jadi ita bele kontrola ne'ebá. Iha fatin balun ne'ebé maka oras daudaun mós ita nafatin hela dezenvolve hela, liuliu kona-ba transporte no mós kombustivel nian. Oinsá maka ita atu bele kontrola sira ho di'ak liu, sira uza kareta ne'e oinsá, ou tan kombustivel ne'e la'o oinsá, oras daudaun ita dezenvolve hela, iha, ita fiar katak iha tempu besik mós bele remata para atu bele, ita bele kontrola husi parte ida-ne'e. Iha mós iha parte seluk mós ita oras daudaun mós ita haree mós iha parte rekursus umanus nian. Rekursus umanus nian, oras daudaun ita servisu hamutuk ho kompañia husi Indonézia nian, ne'ebé maka hamutuk hela sei formasaun hela ba ita-nia ema sira-ne'e. Kuandu loos ona, ita iha aplikasi, ita iha website ne'ebé kompletu para atu bele tuir ida-ne'e. Nune'e mós hanesan iha PNTL mós iha website rasik, ne'ebé maka ita-boot sira bele tama, hodi bele asesu informasaun hotu-hotu ne'ebé maka ami hatama ba iha laran ne'ebá. Ne'ebé dijitalizasaun ne'ebé maka ita bele hatete katak polísia la'ós maka'as liu, maibé ita bele hatene katak buat hotu ita bele liuhusi ona iha sistema modernizasaun ne'ebé servisu bele liuhusi parte sira ne'ebé maka ohin ha'u temi ba. Iha ne'e mós ita bele hatene katak parte medida de prevensaun ne'ebé maka ita atu halo. Iha tempu ba kotuk ita bele haree katak ita bele hala'o prevensaun ida liuliu iha polisiamentu komunitáriu nian. Ita atu hala'o servisu ida ba parte ida, ita halai liu mak ba la'o ho kareta, patroli ho kareta, patroli la'o ain, dala ruma ita halo de'it auto stop iha fatin ruma para atu halo prevensaun. Maibé ita iha tempu ba tempu to'o mai agora, ita-nia OPS sira-ne'e ita koloka ba hotu iha suku. Entaun OPS sira-ne'e maka atu halo servisu maka'as liu ba iha komunidade. Ba ofisiál sua polísia suku. Ne'ebé maka lei orgániku foun agora, ita bolu dehan katak polísia suku. Polísia suku ne'ebé maka oras daudaun sira la'o ona hamutuk ho komunidade sira iha terrenu, para atu bele loroloron sira bele kontinua komunika ho komunidade. Hodi nune'e para oras daudaun mós liuhusi governu, nonu governu ne'ebé maka atu prepara, atu koloka mós orsamentu ba sira, i ita bele, sira bele iha ne'ebá katak atu bele halo reuniaun ho komunidade, autoridades lokais sira, i mós ba mós estudante, eskolas sira ne'ebá, sira mós iha orsamentu para atu bele utiliza, para atu bele ko'alia ho komunidade. Ne'ebé buat ruma ne'ebé maka akontese iha kraik para ita. Iha ne'e mós ita mós agora daudaun katak liuhusi ita-nia sistema sira ne'ebé maka iha, ita mós iha grupu WhatsApp. Kuandu problema saida de'it maka akontese iha suku laran, iha momentu ne'e OPS ida tau ba iha WhatsApp, entaun grupu WhatsApp, entaun ami hotu asesu, Timor laran tomak hotu asesu katak problema ne'e mosu duni iha ne'ebá. I nune'e mós ba parte de komandu ninian, iha tau de'it iha grupu WhatsApp, husi ne'e ami bele asesu, ohin loron tomak ne'e saida maka akontese iha Timor laran tomak ne'e, ita hotu bele asesu to'o iha ne'ebá. I nune'e mós iha parte seluk hanesan kona-ba gender estratéjiku. Gender estratéjiku liuliu ba iha feto nian. Ne'ebé maka ita bele hatete katak ita mós hakarak promove feto para atu sai lideransa, atu bele foti desizaun iha nivel altu, médiu no mós iha liu kraik. Entaun sira mós ita envolve, balun sai ona, balun mós iha OPS, balun mós komandante eskuadra, balun komandante seksaun, balun mós iha segundu komandante eskuadra sira, balun iha mós iha ona komandante munisípiu, iha sira agora daudaun asume be kargu boot liu maka sai komandante komandu administrasaun. Ne'ebé feto ida maka oras daudaun ke lidera. Iha xefe departamentu lubuk ida mós, ita mós tau hela ba feto lubuk ida maka lidera. I nune'e mós ita mós be ne'ebá diviza mós balun iha sarjentu, balun mós iha ofisiais subalternu, balun mós iha ona ofisiais superiór. Agora sira husi jenerais mós seidauk iha. Ne'ebé ita fiar katak ba futuru, ore governu sei tau matan mós ba jenerais mós bele tau mós ba feto para atu bele asume kargu importante balun ne'ebé maka la'o. I ha'u ne'e ha'u tempu ida ko'alia, ha'u-nia maluk feto sira mós dala ruma mós nia kontente basa liman ita. Mas ida-ne'e ita tenke halo para sira be ita ba oin ne'e bele la'o di'ak. Agora, dezafius balun ne'ebé maka ami hasoru durante ne'e. Ita hotu hatene katak iha momentu iha 2002, iha 2002 iha problemas ne'ebé maka, problema rekrutamentu ne'ebé maka akontese iha Baucau, depois mós ema ida mate, ema mai ataka iha komandu, estraga, tuda rahun hotu komandu Baucau, maibé polísia Baucau kontinua mantein. I depois iha kontinuasaun nafatin, mai iha to'o iha Dili, iha Hélio Mester mós ema sunu, i nune'e mós, kalau la sala iha mós Sua Exelénsia eis ba Primeiru-Ministru nia uma mós iha momentu iha sunu, oinsá polísia para atu tau nafatin nia an para atu sai neutrál hodi bele asegura situasaun sira-ne'e. Depois iha kontinuasaun mai nafatin mós iha 2004 ne'ebé igreja hotu-hotu tun hotu mai Dili iha Palásiu Governu ne'e sira atu mai halo demonstrasaun kona-ba matéria relijiozu ne'ebé maka iha momentu ne'e la tama ba iha kurríkulu. Entaun iha momentu ne'e iha problemas lubuk ida ne'ebé maka ita bele hasoru ida-ne'e. I nune'e mós kontinuasaun ba iha krize 2006 ne'ebé maka ita hotu hatene katak ne'ebá iha momentu akontesimentu iha mós iha komandu PNTL rasik, iha nia komandante rasik mós ita kontaktu la hetan. Entaun, oinsá maka atu bele asegura nafatin iha komandu munisípiu sira-ne'e para sira asegura nafatin. Entaun, iha komandante sira ne'ebé maka iha terrenu sira kontinua nafatin firme para hodi asegura malu, hodi nune'e servisu be atividade polisiál ne'ebé maka iha terrenu ne'e la'o nafatin. Entaun, iha fila fali ba mós nafatin iha 2007, ita mós bele hatene katak iha kazu ida ne'ebé maka boot tebes, hanesan iha mós akontese iha Viqueque, bainhira iha kampaña CNRT nian ne'ebé maka to'o iha Viqueque, depois mós militante ida mós tiru mate iha fatin ne'ebá, depois mós iha kontinuasaun loraik, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik agora, iha momentu ne'e iha Ossu sira sai mós araska uitoan, susar uitoan tanba iha momentu ne'e hatene katak ema taka dalan, taka fatuk ne'ebé maka'as tebetebes. Maibé iha momentu ne'e liña de komandu ne'e la iha tiha ona, kotu tiha ona. Halo oinsá maka atu asegura iha ne'ebá. Entaun iha momentu ne'e, iha kedas iha veteranus na'in rua ne'ebé mós akompaña ne'ebé maka nia koñese di'ak ho ita iha polísia Baucau. Entaun iha momentu ne'e, ami foti desizaun katak Agora ita la'ós ba asegura be líder polítika, maibé ita atu ba asegura líder nasionál, líder istóriku ne'ebé maka fundadór ba rai ida-ne'e, nasaun ida-ne'e. Ita ba salva ida-ne'e, la'ós ba salva seluk. Entaun iha momentu ne'e, Polísia Baucau ho ninia ekipa ida, ami to'o duni fatin ne'ebá para atu bele hasai. Evakua Sua Exelénsia Primeiru-Ministru agora daudaun husi Osu mai to'o iha Fatumaka. Ida-ne'e mós hanesan dezafiu boot ida, tanba iha momentu ne'e ulun la iha tiha ona, maibé área jurídiku seluk nian, maibé seluk-seluk atu brani foti desizaun para atu ba asegura ida iha ema seluk nia área. Ida-ne'e mós hanesan dezafiu ida ne'ebé maka ita hotu hasoru ida-ne'e. Depois ita kontinuasaun mai iha 2008 ne'ebé iha mós atentadu ba ita-nia Sua Exelénsia Prezidente agora, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru agora, i kontinuasaun mai iha mós iha 2014, kona-ba akontese mós ba kazu mós moruk ho seluk-seluk tan. Ida-ne'e hanesan koko ami-nia profisionalizmu, koko ami halo nusá maka atu bele asegura iha situasaun sira-ne'e hotu. Ho parte sira seluk dezafiu sira-ne'e hotu, maka polísia hamriik nafatin, atu oinsá maka atu tau nia an loloos iha klaran hodi bele asegura ema hotu-hotu. I nune'e mós ita hotu hatene katak iha foin daudauk iha progresu boot ida, maka atu asegura vizita Sekretáriu-Jerál ONU nian, nune'e mós ba iha Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé maka mai, ida-ne'e hanesan barómetru ida, atu bele hatene katak atu koko profisionalizmu Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e to'o ne'ebá. Ikus mai ita hotu asiste, i povu rasik maka bele hatene katak iha profisionalizmu Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e iha ona ka lae. Tanba eziste ona iha tinan 25. Ida-ne'e maka ami bele hasoru, iha dezafius lubuk ida mós ami hasoru, em termos de orsamentu, transporte, komunikasaun, ekipamentus, infraestrutura, seluk-seluk ne'ebé maka oras daudauk ami hasoru, maibé ami kontinua nafatin para ne'e la'ós hanesan barómetru ida ba ami para ami labele hala'o servisu. Buat sira ne'ebé maka iha, ami bele koko nafatin hodi la'o servisu. Tanba ne'e maka ohin loron polísia eziste ona iha tinan 25. Agora ne'e ha'u ida-ne'e maka bele hato'o iha oportunidade. Ha'u iha ita-boot sira-nia pergunta. Obrigadu. Segundu Komandante, ho esplikasaun Segundu Komandante nian, dezempeñu ho dezafiu. Tantu se ita bele haree husi esplikasaun ohin, dezempeñu ne'ebé boot, dezafiu ne'e mós ne'ebé boot. Agora pergunta, molok atu loke ba diskusaun, lalais Komandante, karik minutu ida rua. Komandante bele responde took. Ho dezempeñu ne'ebé naruk 25 anos, ho dezafiu ne'ebé ohin konta kuaze mós 25 anos hotu. Se iha konfiansa agora daudaun ne'e, konfiansa komunidade ne'e ba polísia ne'e to'o ona iha nivel ida ne'ebé? Bele ka lae? Ne'e ha'u-nia pergunta. Depois ha'u sei lansa. Depois ministru mós bele responde. Halo favór, señór Komandante. Ita bele hatete katak oras daudaun ne'e nivel konfiansa ba komunidade ba Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e to'o ona iha 95%. Tanba ita hatene katak iha fatin hotu-hotu, kuandu iha problema sira sempre buka ba polísia uluk. Iha ne'ebé de'it, atu iha ne'ebé de'it mak mosu ona problema sira buka uluk ba polísia. Agora uluk la iha problema, kuandu mosu sira la'ós buka ba polísia, sira buka fali F-FDTL. Entaun ami sente katak ami la, entaun iha momentu ne'e ami tenke haka'as an servisu oinsá maka atu bele konfiansa ne'e iha. Entaun sira dala ruma kazu iha, sira halai ba fila fali polítika sira. Sira halai ba fali parlamentu. Parlamentu ba keixa ne'ebá mós labele responde, só polísia mak bele responde ida-ne'e. Entaun iha momentu ne'ebá memang iha difikuldade, iha mós iha dezafiu lubuk ida. Maibé agora la iha. Agora ne'e ita estabelese ona sistema hotu, ne'ebé maka liuhusi OPS, polísia suku, ne'ebé maka iha kraik. Entaun husi sira, sira bele kontaktu, komandante sira eskuadra sira ne'ebé maka servisu iha kraik mós sira iha ona komunikasaun di'ak, sira fahe komunikasaun hotu, oinsá maka atu bele responde sira iha lalais, inklui komandante munisípiu, inklui komandante jerál rasik, iha mós iha nia númeru telefone iha fatin hotu-hotu. Entaun, iha kuandu mosu iha problema ruma, ita atendimentu ne'e lalais liu. Oke. Ne'ebé ita fiar katak agora iha tinan 25 ne'e iha 95% ne'ebé mak komunidade mai iha. Hotu hein katak kolega jornalista sira, 95%, ne'ebé falta 5% ne'e mak orsida bele, karik bele halo took pergunta, 5% ne'e tanba sá? Señór Ministru karik fó responde uitoan. Obrigadu. Ha'u hanoin, kestaun de konfiansa. Ninia sasukat ne'e, maka ne'e, kuandu iha problemas ne'e, primeira pesoa sira populasaun kontaktu ne'e polísia. Depois segundu, iha kontaktu ne'ebé ita dehan katak iha konfiansa da komunidade maka'as ba sira ne'e, liuliu ba ita-nia membru sira bolu polísia suku. Polísia suku ne'e sai hanesan tiha fali, ita bolu dehan katak sira-nia espellu ida. Ne'ebé ke iha kualkér problema iha suku de'it, mezmu ke problema la kona polísia, mas sira bolu polísia bá. I lia saida de'it mak iha suku ne'ebá, polísia suku ne'e sempre hetan jata. Bolu bá han mós polísia suku tuur iha meza ulun. Ne'e hatudu saida, hatudu saida, hatudu katak populasaun ne'e iha fiar tebetebes ba iha polísia ona. Sira iha, oke, ita bele dehan katak iha duni problema sei iha buat dala ruma, buat atitudes balu ladún di'ak, ida rua. Mas keixas ne'e ladún ona hanesan uluk, be keixa maka'as. Mas maioria ne'e agora husu para oinsá tau kondisoens, tau ida-ne'e ba polísia la'o, tau ida-ne'e ba polísia mak la'o, mas la ko'alia liu ona kona-ba oinsá polísia ne'e bele. Imi hadi'a tan polísia indisiplinár ne'e, keixa ka ida rua tolu de'it, mas la'ós barak. Ne'ebé ha'u hanoin, ba ha'u, ha'u dehan hanesan ne'e katak konfiansa populasaun ba iha polísia ne'e maka'as tebetebes. I sira mós agora ne'e haka'as an atu responde ho di'ak. Tanba ne'e mós sira tenta atu uza sira dixiplina ne'ebé mak di'ak, ho mós sira-nia obediénsia ba estrutura ne'e para hodi bele hala'o servisu di'ak i sai profisionál para depois povu kontinua fó fiar ba sira. Obrigadu. Ok. Hanoin, ida-ne'e esplikasaun ne'ebé husi señór ministru, segundu komandante. Tuir ita-nia tópiku ne'ebé ita akompaña iha ne'e. Ita iha 40 minutos para ita halo diskusaun, ne'e ka? Ita iha 40 minutos ne'ebé, ouvintes telespetadores RTTL ho Tatoli. Iha ne'e, iha imprensa ne'ebé oras ne'e daudaun iha salaun Prezidénsia Konsellu Ministrus, iha RTTL, iha Tatoli, iha SM News mai ona, SM News iha, iha Lafaek News iha ona, Lafaek News, iha SAP News iha, SAP News iha ne'ebá, VIP iha, Media One Timor iha, Independente iha, STL iha. Ne'ebé, señór ministru, segundu komandante, diskusaun ida-ne'e sei halai liu ba oinsá dezempeñu, dezafiu, i liuliu ha'u sei subliña maka'as liután ba iha konfiansa komunidade nian ba PNTL. Ne'ebé ha'u loke diskusaun, ha'u fó ba na'in-tolu. Ha'u-nia kolega ida ohin ha'u dehan be ko'alia barak ne'e, Tatoli ne'e, mai ona subar hela kotuk ne'ebá, mas ha'u hatene nia, nia sei la husu ona tanba nia agora vise-prezidente ona. Maibé nia mai hanesan sekretáriu-jerál TLPU ka, mai hanesan vise-prezidente Tatoli. Tenke klaru. Iha ne'e mós iha diretór-jerál SECOMS nian, prezidente RTTL, Konsellu de Imprensa, iha diretór Labe News, Labe TV, iha prezidente Organizasaun Jornalista TLPU, iha prezidente TLPU, OJTPL, ita hotu iha ne'e iha SAP News na'in-rua. Ok. Ha'u loke ba diskusaun, Media One Timor uluk, depois SAP News, ho Tatoli, depois ho RTTL. Ha'u husi Media One Timor. Ha'u sei ko'a bainhira fora de kontestu, ok? Ha'u sei ko'a pergunta bainhira pergunta ne'e fora de kontestu, tópiku ida ohin. I lakohi komentáriu, tanba tempu natoon de'it, i kolega barak sei hakarak husu, ne'ebé ha'u sei ko'a bainhira ha'u halo komentáriu. Ne'ebé, mana Suzana, halo favór. Agus, mai foti. Agus. Pakistan karik kita kolega. Oke, mana Suzana. Di'ak, obrigada barak ba oportunidade. Respeitu ba Sua Exelénsia sira iha oin. Ha'u-nia naran Suzana Cardoso, husi Media One Timor. Ha'u iha pergunta rua de'it. Ida, primeiru, karik bele fó-hatene mai ami, to'o agora ne'e ne'e hamutuk polísia, membru polísia ne'e hamutuk hira ona, PNTL ne'e hamutuk hira, no fahe ba unidade hira. Depois, totál númeru ne'ebé iha ne'e sufisiente para atu atende seguransa iha nasaun Timor-Leste ne'e ka lae. Ne'e pergunta primeiru. Pergunta segundu, iha daudaun ne'e ita informasaun ne'ebé ke espalla katak sei iha rekrutamentu ba saida, joven sira para atu sai membru polísia. Maibé iha parte ida iha informasaun ne'ebé ami asesu mós katak sira ne'ebé ke membru polísia ne'ebé mate ona, sira-nia oan sei troka diretamente. Ida-ne'e tebes ka lae informasaun, ami husu esplikasaun. No oinsá, ohin mós Sua Exelénsia husi Ministru esplika kona-ba veteranu sira, karik sira hetan, veteranu sira-nia oan, karik sira hetan espesialidade iha rekrutamentu ne'e ka lae? Ba resposta, obrigadu barak. Ok. SAP News, SAP News. Obrigadu. Lae. Obrigadu, ha'u-nia respeitu ba ita hotu iha ne'e. Di'ak, obrigadu. Primeiru ha'u kongratula i parabéns ba PNTL tanba halo dékada rua ho balun i to'o ohin loron. Segundu, ha'u iha perguntas balun ne'e. Primeiru, ohin sita kona-ba OPS. Ha'u dúvida ho esplikasaun ida-ne'e, tanba sá OPS iha, por ezemplu, iha Lautém, iha Luro, sira-nia prezensa la iha, i depois PNTL iha Lautém, liuliu iha Luro. Ne'e la to'o na'in 11. Depois, atividade sira hanesan iha suku. Dala ruma, sira labele bá tanba ho númeru ne'ebé limitadu, i sira labele bá, i até balun to'o moras, i balun la bá ida. I depois balun mós idade iha ona faze ne'ebé maka aas liu. Segundu, kona-ba bele klarifika ba públiku, estatutu profisionál PNTL. Kona-ba reformasaun ne'e bainhira. Tanba iha tinan kotuk ko'alia i horiseik mós ko'alia i ba oin ita saida maibé ita seidauk implementasaun. I kona-ba 95% konfiansa públiku. Ha'u dúvida tebetebes ho deklarasaun ida-ne'e. Uza sasukat saida maka ita sukat katak populasaun Timor em geral ne'e 95% ne'e iha ona konfiansa ba PNTL. Iha peskiza ruma ne'ebé maka sukat ida-ne'e ka lae. Tanba liga ho pergunta sira-ne'e. Por ezemplu, akontese iha Viqueque. PNTL na'in-haat bá kro'ek sidadaun ida ne'ebé mak monu ona mós sei baku ho rampa. Iha momentu ne'ebá ha'u entrevista komandante PNTL Viqueque. Maibé ne'e dehan, ne'e hanesan meius ida atu bele salva, tanba ema ne'ebé maka ho kondisaun molok ne'e, ou monok ne'e, salva an. Maibé bele klarifika ida-ne'e ba públiku. Ok, rua de'it, labele tolu. Obrigadu barak. Ok. Tatoli. Di'ak, obrigadu ba tempu, ba dahuluk. Ita agradese ba ita situasaun rai-laran, to'o ohin loron la'o di'ak tanba servisu mós husi Polísia Nasionál Timor-Leste ninian. I ha'u diretamente ba pergunta relasiona ho Exelénsia Ministru nia esplikasaun, liuliu liga ho reforma ba ita-nia PNTL sira, liuliu hanesan ohin komandante mós temi, polísia antigu ne'ebé mai kedas husi polísia uluk, husi Podre, depois balu sei ativa, i balu idade atinje ona 70, 65, balu to'o ona 70. I polítika saida mak governu foti atu reforma ba membru PNTL sira ne'ebé tama idade reformadu, bele reforma ho dignu. Pelumenus polítika saida, tanba ita haree ba iha pasadu, ita aplika tiha reforma, maibé no fim saida mak akontese, ita-nia polísia sira-ne'e la konsege reforma i ativa fila fali. Oinsá polítika atu reforma ida ne'ebé daudaun ne'e governu introdús. I segundu, hanesan ohin komandante temi, katak ita-nia membru polísia sira daudaun ne'e koloka iha suku. Pelumenus dala barak koloka ona iha suku, maibé dala ruma iha suku balu konflitu aumenta, por ezemplu, iha suku ida iha aldeia 10 resin. Pelumenus, oinsá vizibilidade polísia nian para atu bele kombate krime sira iha suku. I terseiru. Terseiru ida. Rua de'it. La iha terseiru. RTTL. John. John. Boa tarde. Obrigadu barak. Ha'u iha komentáriu ida ho pergunta ida. Komentáriu ida maka, em nome RTTL, parabeniza PNTL, tanba iha vizita Sua Santidade Papa nian, halo servisu ne'ebé di'ak, no mós apoiu mós ba servisu RTTL nia terrenu iha fulan Setembru liubá. Ha'u direta ba pergunta, atu garante profisionalizmu no kredibilidade, kualidade servisu PNTL nian. Oinsá ho servisu prestasaun sira durante ne'e ba iha vizibilidade ohin kolega Tatoli hato'o ne'e. Nune'e mós maturidade no dixiplina Polísia Nasionál Timor-Leste to'o ona iha ne'ebé iha tinan 25 ne'e. Ida seluk ikus, maka ba iha problema ne'ebé daudaun sei akontese fila fali maka estudante sira sekundáriu sira ne'ebé dala ruma akontese fatin públiku tuda malu, oinsá koordenasaun husi parte PNTL nian ho edukasaun atu halo prevensaun ba ida-ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu ba kolega na'in-haat. Karik sei tempu sei loke fali termin segundu nian. I agora ha'u fó lai tempu ba señór ministru, 10 minutos. Obrigadu. Ha'u-nia pergunta sira-ne'e di'ak hotu. Primeiru, kona-ba membru polísia fahe oinsá, loos, rasio polísia ne'e, ita bele dehan katak seidauk to'o. Ha'u esplika hanesan ne'e de'it katak iha munisípiu balu, polísia ida bele halo konta ema hamutuk 700 pessoas. Polísia ida. Depois, ne'e seidauk konta ho polísia ida halo konta ninia be bolu dehan katak área ne'e. Bele balu halo konta to'o 10 quilómetros quadrados. Ne'e mesak. Tanba rasio ne'e seidauk. Rasio polísia loos agora, agora polísia hamutuk 400 e, mate tan tiha rua ne'e ba hela 402. Hela to'o 4000 de'it ona. Ne'ebé ha'u bele dehan hanesan ne'e katak 4000 pessoas, ita sura ho 1.5. Ne'e rasio, mas ne'e mak la sura ho señór sira tuur ne'e ne'e. Komandante polísia, polísia tuur ne'e, ne'e la sura ho sira tanba sira ne'e. Sira ne'e la servisu iha terrenu. Sira ne'e balu eskoltas, balu i administrasaun. Agora, ita sura loloos, sira ne'ebé iha terrenu ne'ebá ne'e mak sura loloos. Kuandu ita sura loloos sira ne'e, ema ida bele halo konta 900 pessoas. Ne'e ita kuandu sura loloos sira ne'e. Tanba ne'e maka iha tinan ida-ne'e ne'e, atu rekruta ne'e, rekruta 500 pessoas. Ita rekruta 500 pessoas para atu kompleta tiha fali, ita atu rezolve uluk sira atu reforma ne'e, ne'e ka? Ne'ebé ha'u hanoin ita-boot nia pergunta ne'e di'ak tebes. Orsida señór komandante bele aumenta ita karmu unidade, saida sira-ne'e, orsida señór komandante ne'e, kestaun téknikus, ha'u polítiku be ha'u la ko'alia to'o iha ne'ebá. Agora, kestaun de rekrutamentu, sin. Rekrutamentu ne'e ita tenta atu foti 500 pessoas. 500 ne'e, ha'u esplika uitoan para ita-boot sira bele komprende uitoan tanba se lae, iha rumores, mak ita-boot sira rona rumores mak barak liu. Rekrutamentu ne'e aprova tiha ona Konsellu de Ministrus. Instrui ona ha'u, atan ha'u, atu hahú prosesu de rekrutamentu. Ne'ebé ami la hela, ami hela prosesu de faze de preparações, para depois sei hasai diploma ministeriál ida, para atu komesa harii komisaun, ou komisaun de rekrutamentu i kritériu saida de'it para hodi bele aplika ba sira ne'ebé hakarak konkorre, inklui idade, inklui sira-nia abitasaun literária, buat sira-ne'e hotu kedas. Ninia alturas, ninia fíziku, ne'e sei halo hotu kedas. Agora, pergunta ne'e, depois de, ita-boot sira kuandu diploma ministeriál ne'e ona, komesa aviza ba públiku, i ita loke ba públiku atu bele kompete. Mas maka ne'e, nia idade ita tenke limita, tau limita. Agora daudaun diskusaun la'o ne'e, ha'u bele dehan ba ita-boot sira, ha'u adianta lalais ita-boot sira katak, se nia atu bá konkorre ba ajentes, tanba husi 500 ne'e, ita fahe ba rua. 400 ne'e ba iha ajentes, ba sira ne'ebé ita bolu ne'e ba soldadu ne'e. Depois, 100 ne'e ba ita ba sira ofisiais. Ne'e sira ba Akademia da Polísia. 100 ne'e ba Akademia da Polísia. Ne'ebé, ita dehan katak ba sira ne'ebé ajentes ne'e, ha'u bele adianta ba ita-boot sira ona katak idade ne'e husi 18 to'o de'it iha 23 anos. Liu ida-ne'e, deskulpa, labele tama. Tanba ida-ne'e kestaun de progresaun de karreiras. Iha tiha ona, ita, iha tiha ona estatutu ne'e, iha tiha ona ninia progresaun de karreiras ita sura loos tiha ona. Para depois nia kuandu la'o ne'e halo nusá. Ne'e iha estatutu kompletu tiha ona ne'ebé. Iha ne'ebá. Por ezemplu, hanesan ofisiais. Ita sei bele bá to'o liután tinan rua, mas ne'e depende sira, sira mak diskute. Ha'u fó ezemplu, por ezemplu, nia bele bá, ita bele rekruta ema ne'e to'o iha 25 anos. Ne'e mós ita tenke limita para depois ita prepara nia. Tanba ita iha tiha ona nia progresaun de karreiras ne'e, tinan hira nia sa'e, Depois nia tinan hira sai, nia lori tinan hira ba to'o iha pozisaun ida ne'ebá. Por ezemplu, ha'u bele dehan hanesan ne'e, ofisiais ida. Ofisiais ida, por ezemplu, nia rekruta ho idade 25 anos. Nia tenke lori tinan 3 atu kompleta nia kursu ne'e. Nia, quer dizer, nia 28 anos tiha ona. Depois nia tenke lori 5 anos para husi nia diviza, nia tau uluk diviza inspetór asistente ne'e. Nia tenke lori 5 anos para bele sa'e tan ba iha ida be, ita bolu dehan ba tenente besirua, ita bolu besirua ne'e. Ne'ebé ita sura hotu tiha ona para depois nia molok to'o iha ofisiál superiór ida ba to'o iha majór ne'e, nia idade por volta de besik 50 anos ona. Para depois nia kuandu tama iha koronél ne'e, nia idade por volta de 52, 53 anos, 54. Para kuandu nia ba iha komandante jerál, nia hotu, tinan 3 nia kompleta, nia ba reforma ona. I kuandu nia to'o sai komandante jerál ne'e, ema ne'e maduru tiha ona. Ema ne'e liu husi prosesu ne'e naruk tebetebes, iha esperiénsias barak, iha vizaun ne'ebé boot, para hodi bele dezenvolve polísia ne'e kontinua la'o ho di'ak. Ita presiza ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin hanesan señór komandante ko'alia. Foufoun ne'e, fó de'it ba 20 anos para sai ona ba komandante munisípiu. Nia la hatene atu halo saida. Mas nia tama brand de'it, nia halo de'it. Agora lae, ita prepara didi'ak atu sai komandante munisípiu ne'e oinsá, para sira atu tama sai komandante munisípiu ne'e, sira tenke liu husi prosesu naruk ida. Para prepara didi'ak sira para sai polísia ne'ebé profisionál hanesan ne'e, maduru. I iha vizaun para oinsá sira atu lori polísia ne'e ba oin. Ida-ne'e ita halo, ita atu halo rekrutamentu ne'e ba ida-ne'e. Agora, kestaun de ne'ebé ida dehan katak membru polísia sira nia mate nia oan troka, quer dizer, ha'u ne'e la loos. Ne'e la loos tanba se hakarak buka polísia ne'ebé profisionál, nia tenke aplika kritérius ne'ebé mak di'ak. Mas se agora bolu malu mai de'it, ita iha problema em termos de dixiplina. Ne'e orsida ita bolu malu mai de'it, ita treinu la loos hotu kedas, ita bá ne'ebá, ita haruka nia bá A, nia bá fali B. Ita haruka nia bá eskerda, nia bá direita. Mas kuandu ita iha aplika kritérius ne'ebé mak loloos, nia tama, ita selesiona ema ne'ebé maka preenxe kritériu sira-ne'e para depois nia bá ne'e, nia halo ho di'ak. Ha'u hanoin ita hahú profisionaliza polísia ne'e, i polísia ne'e sai profisionál di'ak liu. Tanba konfiansa povu nian ne'e tula hela ninia kapás leten ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak tau hela, i depois kestaun de veteranus nia oan, ne'e mós sei diskute, iha ona hanoin, iha ona diskusaun sira la'o maka'as ona katak ita tenke fó mós fatin uitoan ba veteranus nia oan sira-ne'e. Mas ne'e polísia sira husu ona, depois mak sei define iha diploma ministeriál rasik. Agora, tuirmai, husi SAPU nian, ha'u hanoin, dehan hanesan ne'e, PS iha, PS ne'e, polísia suku ne'e la iha, ha'u la fiar. Ha'u hanoin ita-boot katak bá de'it suku iha loron ne'e, ita-boot bá ne'ebá nia la iha karik. Mas polísia suku ne'e iha. Sira tanba númeru limitadu hanesan ohin ita-boot ko'alia ne'e maka sira-ne'e servisu dupla. Além de sai polísia suku, sira mós servisu iha komandu eskuadra ne'e. Kuandu iha problema suku sira bá. Ne'e ha'u hanoin ita-boot hanesan la fiar, kala ita-boot la haree de'it karik. Entaun ita-boot iha Dili bá barak liu karik. Depois segundu ita-boot dehan hanesan ne'e, kona-ba reforma. Ha'u hanoin reforma ne'e klaru, klaru. Ha'u ko'alia tiha ona dala hira kedas ona, ha'u hanoin ita-boot altura ne'ebá mós, ema bá hotu, mas kala seidauk, mas ha'u dehan hanesan ne'e. Iha faze tolu ke ami sei halo iha ne'e. Primeiru, agora daudaun ne'e ami bá hela promosoens. Depois de promosoens hotu, ami tama ba prosesu rekrutamentu. Para prepara ona atu preenxe sira ne'ebé atu sai ne'e. Porque se atu sai mós la'ós uitoan. Ita-boot tenke imajina. Nia sai mós kuaze 200 e tal, kuaze 300 mak sai. Ita-boot imajina, 300 sai dala ida, polísia foin bolu tohik tiha ona. Mas ita kuandu rekruta fali 500 mai tama iha laran. Quer dizer que ita iha tiha ona 500 mak foin 300 sai para ita prepara hela sira. Para preenxe fali fatin ne'ebé mamuk ne'e. Ida-ne'e mak ita halo. Ita halo ne'ebé ita la'ós mai duni hasai de'it, depois mamuk tiha, ita buka mós, buka ita atu rekruta, hein tan tinan rua tolu, ita iha problemas fali ona. Ne'ebé, ita tenke prepara buat sira-ne'e ho didi'ak, para reforma ne'e sai, mas iha tiha ona atu bá preenxe fila fali. Agora, ida fali, ita-boot dehan 95% ita-boot la fiar. Ita-boot tenke fiar, ita-boot to'o, kalan to'o bá dukur ka lae? Se ita-boot kalan to'o bá dukur, ema la bá tuda ita-boot nia uma, ema la bá baku ita-boot, ita-boot nia uma. Ita-boot tenke fiar ida-ne'e. Ne'e ema ruma servisu estrada. Ita kuandu toba, ita kontente, ita iha ne'ebá, ita hemu tua. Ema ruma iha estrada ne'ebá, halo hela servisu maka ita tuur kontente ne'e. Polísia ne'e hamriik hela estrada ne'ebá. Kuandu Natál, ita-boot bá misa kontente ne'e, polísia ne'e la bá misa ida. Sira hamriik hela iha estrada ibun sira-ne'e. Sira la selebra Natál ho Ano Novo ho sira-nia feen ho oan sira. Sira iha estrada hela. So, ita-boot la fiar ne'e quer dizer que entaun, a não ser ita-boot iha pengalaman katak ema babaku beik ita-boot nia uma, entaun ita-boot fiar, la fiar ne'e katak nivel konfiansa ne'e la iha. Mas ba ha'u, nivel konfiansa ne'e ne'e. Kuandu ita bele toba hakmatek iha uma, ita bele halo festa hakmatek, ba selebrasaun boboot, ita ba festa, ita hakmatek, ita kontente. Ne'e ema ruma servisu iha estrada. Polísia ne'e sé, sira. Sira hela estrada de'it. Udan tau mós sira tau hela kapa hamriik hela estrada ne'ebá. Ita halai ba hamahan tiha iha fatin ruma, sira hela estrada para depois asegura para ema labele kria problemas. Kuandu dia 1, ita-boot sira ba piknik ne'e, sira la ba piknik ida. Sira hela tasi-ibun, tasi-ibun sira-ne'e, sira iha estrada sira-ne'e para atu halo com que ita-boot sira selebra ita-boot sira-nia tinan, nia loron boot ne'e ho kontente, ho di'ak. I sira feen oan sira mes-mesak iha uma hein hela. Mas la bá. Ne'ebé ita-boot sira selebra hotu tiha ona, kontente, dukur tiha ona, lanu hotu tiha ona, di'ak tiha fali hotu ona. Foin mak sira foin bá selebra ikus ho nia feen oan, mas liu tiha ona. Tanba ne'e mak ha'u dehan katak konfiansa iha ne'e tanba ida-ne'e. Agora, ita-boot ragu ne'e, ne'e ha'u mós ragu katak ita-boot mak ne'e. Ne'e hotu ne'e, ita ko'alia halimar ne'e keta hirus, mas hanesan ne'e. Katak konfiansa ne'e tanba ida-ne'e, sira halo servisu, ha'u fiar katak sira la'o hela, ita presiza hadi'a nafatin. Hadi'a nafatin sira-nia servisu, ho dixiplina, tanba ne'e mak ita-boot sira-nia apoiu, ne'e importante ba ami, para hodi ami kontinua hadi'a. Kuandu hetan buat ruma, ita-boot sira bele informa. Hanesan, por ezemplu, kazu Viqueque. Kazu Viqueque ne'e ami investiga. Agora iha prosesu investigasaun. Ne'e, ha'u to'o iha Viqueque, ha'u segundu komandante iha Viqueque. Ha'u enkontru ho sira, ha'u dehan hanesan ne'e. Ne'e la profisionál i la tuir SOP ne'ebé mak iha. Ita-boot imajina, na'in-haat bá kro'e ema ida. Ema ne'e mós kala katuas uitoan tan. Na'in-haat bá kro'e ema ida. Depois husik ema ida husi kotuk, hasai hela vídeo. Ne'e quer dizer que SOP polísia ne'e la fó ida-ne'e. Sira la kumpre ida-ne'e tanba dixiplina la iha. Ne'e, tanba ne'e mak agora sira tama prosesu ne'e tanba. Ita-boot imajina, se fosse nia maluk ida mak iha kilat bele tiru mate sira na'in-haat hotu kedas ona. Mas iha SOP iha karik, ita-boot dehan hanesan ne'e. Karik ba SOP dehan hanesan ne'e. Ó bele bá halo atuasaun, mas ó tenke haree mós ó-nia kotuk, ó tenke haree ó-nia sorin hotu. Agora ó bá ataka ema ne'ebá, se fosse nia maluk mak iha, ida vídeo ne'e mak nia maluk lori kilat tiha, sira na'in-haat mate hotu kedas ona. Tanba sira la espera ema ida iha kotuk. Ida-ne'e hotu. Mas ida-ne'e di'ak, vídeo ne'e bele hodi bele ajuda ami para bele arranka, aselera ho dixiplina, ho buat hotu-hotu. I ha'u iha Viqueque, ha'u segundu komandante Viqueque, ha'u ko'alia ba sira. Klaru kedas, ha'u dehan ne'e falla, tenke investiga. Tanba ita-boot sira viola tiha ona prosedimentus. SOP ne'e imi viola. Ema na'in-haat ataka ema ida. Loloos ne'e ema ida ema rua. Ida bá labele, ida seluk bá para depois abate tiha nia ona para depois kaer ona lori ona. I rua seluk ne'e atentu ba buat ruma keta ema ruma mai tan fali atu kria problemas ba sira. Ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, buat sira-ne'e, mas di'ak tanba vídeo ne'e hodi mai ajuda ami para hodi bele, ami bele tau nafatin kestaun de dixiplina ba iha ne'ebá. Agora, ba Tatoli ha'u hanoin, sin, polísia reforma ha'u esplika ona. Kestaun de reforma ne'e, ne'ebé tinan oin ami komesa halo reforma. Mas ami prepara para reforma dignu oinsá. Primeiru, reforma dignu quer dizer agora daudaun iha promosaun sira ita eleva tanba se agora mak ita hasai de'it sira agora, problema boot sira bá iha ne'ebá, sira manán osan, sira manán osan boot iha. Tama to'o reforma simu 100 dólar de'it, iha uma mós araska. Depois segundu, Estadu, governu investe barak tiha ona ba sira. I sira iha, ita bolu sira iha skill. Sira iha skill ida, skill lubuk boot ida. Ke skill ida ne'ebé durante sira uza atu bele kria estabilidade, hametin estabilidade. Mas sira mós iha skill ruma ke dala barak ema bele uza i kria problema fali ba ita. Ne'e hotu. Tanba ne'e mak ita tenke kuidadu ho buat sira-ne'e. Por ezemplu, ita ko'alia loloos, ita ko'alia hanesan Amérika. Kazus barak iha Amérika ne'ebé ema tiru mate ema ne'e sé? Ne'e eis be militár sira ne'ebé soe hela, la haree. I sira mós iha kapasidade halo to'o bomba. Bomba mós sira bele halo. Ita-nia polísia ne'e bele halo. Ita tenke kuidadu di'ak ho sira. Para ita haruka sira ba reforma, reforma ho dignu. Quer dizer que ita tenke tau sira iha kondisaun para sira kontinua mantein ligasaun ho polísia. Sira mós kontinua kontribui nafatin, kuandu sira hela fatin ne'ebá, ba ita-nia estabilidade. Ida-ne'e mak ita tenke halo ba sira. Para sira dehan sira ha'u mezmu reforma, mas ha'u hanesan eis-membru da polísia, ha'u mós kontinua iha obrigasaun ida para atu mantein, ha'u mantein ha'u-nia área ne'e estavel, ha'u labele kria problema, ha'u bele ajuda PNTL no governu, no governu lokál, para atu hametin pás no estabilidade iha fatin ne'ebé ha'u hela ba ne'e. Ida-ne'e, atu halo ida-ne'e, ita tenke kria mós kondisaun ba sira, ita tenke iha ligasaun ho sira. Ne'e mak hodi ita bolu reforma ho dignu ne'e. Agora, kestaun de polísia suku sin, ida-ne'e, ita sei tanba, ita sei menus pesoál. Tanba ne'e mak ita, dala barak ne'e, ema polísia suku ne'e, nia halo servisu rua. Ou nia eskuadra nia halo investigasaun kriminál, nia halo investigasaun, mas depois nia tenke bá fali suku para sai fali polísia suku. Ou dala barak nia mai nia sai hanesan polísia tránzitu, nia bá fila fali suku, halo fali polísia suku. Tanba membru sei menus demais. Tanba ne'e mak ita halo rekrutamentu para, ita halo rekrutamentu tinan ida-ne'e ita rekruta, tinan oin ita rekruta tan para atu preenxe fatin mamuk sira ne'ebé maka iha para atu ita buka ona rásiu ideál ida hanesan ohin señora Suzana ko'alia rásiu ideál ida para, di'ak sin señór, polísia ninia númeru to'o ne'e ona, prontu, para depois bele koloka ba iha fatin hotu-hotu. Agora, ida ikus liu ha'u-nia ha'u saida katak, questões de dixiplina ho questões de maturidade, tanba ne'e ita prosesu ida rekrutamentu tenke liuhusi prosesu naruk ida. Para depois sira sa'e, tama polísia halo servisu, tenke servisu ho tempu naruk, ho sira-nia karreira di'ak. Para depois sira sente dehan katak sira-ne'e mai atu halo servisu ne'ebé di'ak. Depois segundu, Estadu, governu mós tenke kria kondisoens ba sira. Para ita husu sira servisu ne'e, sira servisu, para sira fokus ba servisu, la'ós fokus fali ba sira-nia vida. Vida ne'e husi Estadu mak tau matan ba sira. Tanba ne'e mak agora daudaun ne'e ita, ha'u informa lalais uitoan, katak mais ou menus 2 minutos, 3 minutos, para ita-boot sira kona-ba saida mak governu agora halo ba sira. Kestaun de infraestruturas. Ita rezolve uluk problema de fronteiras. Agora daudaun ita governu tau hela osan. Ita reabilita no harii fali postus foun iha fronteiras. Ita fokus uluk iha fronteiras, tanba saida? Kondisaun de fronteiras aat liu. Ha'u kuandu bá vizita 2023, ita-boot sira imajina, uma ida halo 2010, la reabilita, husik nakfera hotu, hariis fatin la iha tiha ona, koziña la iha, toba fatin mós la iha, bee la iha, ahi la iha. Mas sira kontinua mantein iha ne'ebá atu halo servisu. Kama, kolxaun ne'ebé tau ba sira, ita-boot sira imajina, dehan spring bed. Mas ninia ida be bolu esponja lakon tiha hela de'it arame ida be nakarata, mas sira toba hela de'it. Ita-boot sira imajina took ida-ne'e. Mas sira tanba de'it iha konsiénsia, tanba de'it sira-nia obrigasaun, sira sente dehan timoroan ke tenke fó duni seguransa ba fronteira, sira hein ba hela. Ne'e, tanba ne'e mak tinan ne'e ita kria uluk kondisoens ba sira para depois rezolve sira-nia problemas. Depois mak tau neineik-neineik mai tau hein ba. I ida fali mak ita mós tenke hadi'a sira-nia saláriu. Se ita ezije sira atu servisu maka'as, atu servisu profisionál, ita tenke hadi'a sira-nia saláriu. Para sira servisu ne'e, sira la hanoin kona-ba sira-nia moris iha uma ne'ebá, mas sira hanoin ne'e, hanoin dehan katak ha'u tenke servisu, ha'u servisu ba Estadu, ha'u proteje povu no komunidade, tanba ne'e ha'u fokus ba ha'u-nia servisu ne'e, atu sai profisionál. La'ós fali ha'u hanoin iha uma ne'ebá falta bee, falta ahi, falta hahán. Entaun ita fokus la servisu la iha. Entaun ida-ne'e mak ita tenke tau konsiénsia ba sira para atu sira bele la'o ho di'ak. Kestaun dixiplina ne'e ami iha aplikasaun, ita halo investigasaun. Sira ne'ebé iha problemas, kontinua investiga. Iha dia mak ita-boot sira. Sira ne'ebé mak agora promosoens, sira ne'ebé iha dixiplina, iha kazu dixiplina la sa'e. Sira hein pendente, agora sira barak stress. Sin, señór, labele. Tanba sai membru polísia ne'e, ó tenke dixiplina. Ne'e ó-nia iis, dixiplina ba polísia ne'e iis. Nia tenke iis ba polísia, nia dada iis, dada iis dixiplina. Para nia kumpre nia be servisu ne'e ho di'ak. Agora, kestaun de estudante sekundáriu tuda malu, ha'u hanoin, ida-ne'e mak ami tenta depois no sira komandante ko'alia, mas ita tenta nafatin ko'alia tanba ita presiza edukasaun sívika. Tanba ne'e mak polísia suku, ita komesa reforsa iha tinan ida-ne'e, tinan oin ne'e para hodi bele sira komesa tun ba kraik, ko'alia komunidade, ko'alia ba eskola. Sira tama eskola, tama iha fatin oioin, ba halo reuniaun ho juventude sira para atu fó hanoin ba juventude sira, eduka juventude sira para labele uza violénsia atu rezolve sira-nia problemas. Hanoin ida-ne'e de'it, sekretáriu. Ok. Obrigadu. Obrigadu, señór ministru. I kuaze pergunta ualu ne'e responde hotu, señór ministru, mas ha'u fó tempu ba señór segundu komandante karik bele reforsa tan buat balun ne'ebé presiza atu reforsa. Halo favór, señór komandante. Obrigadu. Primeiru kona-ba ida, totál membru be Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e hamutuk ida. Hanesan ohin Sua Exelénsia Ministru Interiór hasai ona katak iha 4000. I 4000 ida-ne'e maka ita fahe ba iha be unidade sira, iha mós ba iha munisípiu sira. Agora balun ba iha UPF, balun ba fila fali unidade espesiál, balun ba iha Polísia Marítima, balun ba mós iha munisípiu, iha mós iha departamentu sira ne'ebé maka iha kuartél jerál, balun mós dala ruma hamutuk ho ita-boot sira. Ne'e ha'u labele fó sai katak ida-ne'e sé, mas polísia sira barak liu maka hamutuk ho ita-boot sira. Hamutuk ho komunidade, hamutuk mós ho jornalista sira. Ne'ebé ita kolokasaun ita-nian ne'e ba liu iha ne'ebá. Agora, ita kona-ba ko'alia kona-ba OPS nian, ita ohin hatete dehan katak iha Lur ne'e la iha polísia. Ne'e polísia iha ne'ebá, dala ruma ita-boot la haree ho matan. Maibé iha duni iha fatin ne'ebé de'it maka ami hatene katak risku ne'e iha. Ne'e dala ruma, mas ita-boot sira balun, ita-boot sira bele haree ho farda, balun ita-boot labele haree mós ho farda. Tanba ne'e estratéjiku, komandu ida-ida para atu halo duni ida-ne'e. Para atu oinsá maka atu asegura iha rai ida-ne'e, povu ida-ne'e bele moris iha hakmatek. I nune'e mós iha ne'ebá, nia, iha la iha ne'ebá, mas ita-boot sira ne'ebá katak iha suku hotu-hotu, maioria iha Timor laran tomak, ita estabelese ona KPK. Konsellu Polisiamentu Komunitáriu. Konsellu Polisiamentu Komunitáriu ne'e para atu ajuda polísia sira ne'ebé ho nia rekursu ne'ebé maka limitadu. Se ami iha nia rekursu ne'e agora iha 4000 de'it, maibé agora daudaun ami-nia iha be KPK iha suku ida maka nia iha 20. Agora suku agora iha 453. Ne'e ho ita tinggal be, ita kalikan took ba 20 pessoas ne'e hira tiha ona. Entaun, ami uza de'it buat sira-ne'e hotu para atu bele asegura rai ida-ne'e. Tantu ita hatene katak rekursu menus, maibé iha ema barak ne'ebé maka sai mós hanesan ne'ebá tau matan ba ita-boot sira iha terrenu. Agora, i la'ós ida-ne'e de'it, ita mós hatene katak foin daudauk ami mós harii ona ami-nia be asosiasaun ba espoza Polísia Nasionál Timor-Leste. Tanba saida maka ami atu harii ida-ne'e, atu ida-ne'e para atu ajuda fila fali nia la'en sira. Oinsá maka nia la'en, balun nia feen, para nia hatene katak polísia nia servisu ne'e oinsá. Servisu ne'e hala'o hanesan, la'o hanesan ne'e. Entaun kuandu ami mai servisu maka iha problema ruma iha fatin ne'ebé maka ami hela ba, maka ami-nia feen mós sai polísia ne'ebá fatin ne'ebá, ami-nia la'en sira ne'ebá, para atu fó informasaun lalais. Iha territóriu laran tomak. Ne'e maka agora Sua Exelénsia Ministru Interiór agora para atu apoiu orsamentu, apoiu transporte ba sira para atu hala'o atividade sira-ne'e hotu. Tantu ami iha limitadu, maibé ami hatene katak ami-nia forsa ne'e iha. Iha forsa ne'e maka forsa iha komunidade. Ne'ebé maka sempre hamutuk ami, i família sira, i buat barak ne'ebé maka agora daudauk ita la'o daudauk ona. Agora, fila fali ba mai kona-ba Sasukat. Sasukat ita hatene katak iha tinan tolu, tinan haat liubá, ita iha Asia Foundation, ne'ebé maka halo ona peskiza ba iha Timor laran tomak. Iha ne'ebá nia fó sai ninia númeru, komunidade konfiansa ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste nia porsentu hira. Iha momentu ne'ebá ne'e nia fó sai. Ne'e iha tinan haat liubá. Ne'ebé maka ita bele haree katak kazu momentu ne'ebá, ita haree katak ema mai halo keixa ne'e sei menus hela. Mas agora ita haree took. Kazu domestic violence ita kuandu haree fila fali ba tinan hirak liubá, ema nunka mai halo keixa ida. Bele nia la'en baku mate mós nia la mai ida. Nia la mai keixa. Mas agora, nia agora tolok de'it, trata de'it nia mós nia halai ba kedas polísia. Tanba ne'e konfiansa, ne'ebé maka sira fó fiar duni katak polísia mak bele proteje ha'u. Tanba ita iha buat ida kultura ida. Ne'ebé maka atu defende katak ha'u feto, ha'u mane maka manda. Entaun iha área rurais sira, nia sempre uza ida-ne'e. Maibé tanba agora seidauk ita-nia OPS sira tama ona ba suku esplika, kuandu iha kazu domestic violence, ida-ne'e krime públiku, sé de'it maka rona bele halo keixa. Ou ida ne'ebé mak saida bele, entaun ema hotu-hotu agora halai ba. Kazu númeru polísia ne'e sa'e ne'e la'ós tanba de'it dehan polísia la servisu. Polísia servisu maka'as ne'e, ema konfiansa ne'e, malu mai keixa barak ne'e. Keixa barak ne'e, ba liu ba iha domestic violence ne'e. Ne'ebé mak uluk ema la fiar polísia, agora ema hotu-hotu fiar polísia, tanba ba polísia, polísia bele proteje sira. Ida-ne'e maka ita bele ninia sasukat ne'e husi iha ne'ebá ita atu haree katak iha ninia porsentu ne'e to'o. Agora 5% ne'e ba tiha ne'e. 5% ne'e Maromak nian, ita labele foti. Ne'e só ema ne'e ita tuur hamutuk, mas naran ne'e oinsá ha'u labele hatene, loos ka lae. Ita-nia laran ne'e ita labele hatene. Entaun ne'e Maromak nian, ita labele responde ne'ebá. Mas iha Maromak nian, buat balu ne'ebé maka Ministru Interiór hatete tiha. Katak iha buat balu ne'ebé maka ne'ebá, sira bele atendimentu públiku ne'e sei menus, sira pasivu liu, la ativu. Tanba ne'e maka ha'u Komandante Jerál kuandu ami mai ne'e, mai ho kedas ho planu cinco prioridade. Oinsá maka atu hadi'a polísia ne'e. Entaun nia iha ne'ebá ne'e atendimentu públiku. Entaun ita tenke oinsá maka tenke atendimentu ho di'ak. Para ema konfiansa ne'e mai nafatin. Ita tenke ko'alia ho sira di'ak, sira mai ita tenke atende lalais, iha kazu ruma tenke atende lalais, ita tenke mai tuir nia, labele haree ba família, hanesan ohin Ministru Interiór hatete, katak labele haree ba família, labele organizasaun, labele haree fali ba partidus polítiku, buat sira-ne'e hotu. Entaun ninia atendimentu ne'e maka ita tenke haree didi'ak. Ida-ne'e maka ita la'o daudaun iha ne'ebá. Ne'ebé, dala ida tan maluk sira katak konfiansa ba polísia, komunidade ba polísia ne'e, ne'e ita labele hanoin dehan katak nia la iha, nia maka'as liu. Liuliu ba feto sira ne'ebé maka sempre sai vítima ba mane sira. Ne'ebé ita mane hotu, mas dala ruma mós ha'u tenke liu feto sira, tanba feto barak maka sai vítima ba ita mane sira. Ne'e. Agora, mai tan fila fali hanesan ohin suku laran, ita bele oinsá be vizibilidade polísia iha suku laran, maka ita ohin ha'u hatete ona katak ita iha forma ona KPK iha fatin-fatin. Para sira iha ne'ebá, para oinsá maka atu servisu hamutuk ho polísia, para atu bele haree sira-ne'e. Tanba númeru ne'ebé maka limitadu, sira ne'ebé maka servisu ne'e tenke dupla, entaun iha momentu ida sira la iha, maibé KPK iha ne'ebá hela. Sira iha ne'ebá ona estabelese ona, halo ona formasaun ba sira. Sira iha formasaun ne'ebé maka tenke fó duni katak kuandu mosu kazu ruma iha suku laran, oinsá maka ita-boot sira bele halo mediasaun, ita-boot sira bele halo servisu hamutuk ho polísia. Bele fó informasaun lalais. Ne'ebé agora iha ne'ebá ne'e, iha KPK ne'e, ida nia xefe maka xefe suku rasik. Agora, iha be polísia suku ne'e maka nia adjuntu. Ne'ebé buat ruma ne'ebá xefe suku maka hamriik uluk. Agora sira ne'ebé maka akompaña ne'ebá, ne'e sira ne'ebé maka lideransa ne'ebé maka sira influénsia ba iha suku laran. Ema sira ne'ebé balun mai husi organizasaun, balun xefe aldeia sira, juventude, xefe juventude sira. Sira ne'ebé maka influénsia ne'e maka tama duni ba iha membru KPK ne'e. Ne'ebé kuandu ida ne'ebé mak problema, orsida hasoru fali ninia be xefe sira ne'ebé maka ne'ebá ne'e. Ne'ebé ida-ne'e maka ita kria ona durante ne'e, para atu bele ajuda ba polísia ne'ebé maka ho ninia rekursu ne'ebé maka limitadu to'o agora. Depois, balun mós moras, balun mós agora katuas ona. Entaun nia labele la'o, labele la'o, balun la'o, la'o bele, ne'e hakarak ninia uma ne'e iha Comoro, dala ruma bele mosu fila fali iha Becora. Entaun ami labele uza ida-ne'e, entaun uza fila fali ita-nia rekursu ne'ebé maka iha terrenu, liuliu komunidade sira ne'ebé maka apoiu ba servisu ita-nian. Agora, kona-ba iha profisionál, atu garante de profisionalizmu de polísia nian, iha de parte iha dixiplina nian, maka ita ne'ebá katak iha ita-nia programa, Komandante Jerál Amu Dario nia mai ho programa ida, katak ne'ebá ne'e ita atu kontrola interna iha laran. Entaun iha kontrola interna iha laran ne'e, husi de komandante ne'ebé maka komanda direta ou indireta, i depois mós iha inspetór jerál, i maka atu kontrola, nune'e mós husi diresaun dixiplina para atu kontrola direta ba membru sira ne'ebé maka hanesan la iha dixiplina. Entaun ita mai ho programa ne'ebé klaru, entaun kuandu sé de'it mak viola nia tenke tuir ida-ne'e, ita tenke prosesu hotu. Agora prosesu hotu maka ita bele haree katak ema ne'e sala ka lae. Kualkér kazu hotu-hotu ne'ebé maka halo keixa ona, nia tenke prosesu ne'e tenke la'o. Para atu bele hatene katak loos duni nia envolve ka la envolve. Ida-ne'e maka oras daudaun ita la'o hela. Agora, ikus liu kona-ba estudante sira ne'ebé maka tuda malu iha eskola. Tanba ne'e iha programa importante ida ne'ebé maka ita halo, maka agora daudaun ita atu halo ne'e, vizita de eskola. Vizita de eskola ne'e, polísia ida-ida nia tenke bá, polísia hotu ne'ebé maka iha parte ne'e, vizita barak liu ba eskola. Tanba envolvimentu kazu ne'ebé maka oras daudaun ita bele haree katak kazu ne'ebé maka maka'as liu maka ita ofensa integridade fíziku simples, ne'ebé maka nia aas liu, nia númeru 1. Entaun, maioria ne'e envolve husi la'ós ema katuas sira. Maibé foin-sa'e sira. Foin-sa'e sira mai husi ne'ebé, mai husi estudante. Entaun, agora ita-nia target ne'e, agora hotu-hotu halai ba eskola para atu bele oinsá maka atu ko'alia ho estudante sira, para sira sai karik, sai la'o loloos, ita mós tau ofisiál ligasaun ida ne'ebá, ita bolu dehan katak OPE. Ofisiál polísia eskola. Ne'ebé maka ita tau ne'ebá para atu bele koordena sira, bele haree sira, sira-nia atitude be estudante sira-ne'e la'o oinsá, sira bele akompaña, sira mós bele ba halo mós be tama ba eskola para bele ko'alia ho sira kuandu tempu livre, kuandu la iha tempu, entaun sira iha de'it liur, kuandu estudante sira sai mai, sira bele ko'alia, konversa ho sira katak imi eskola, maka imi-nia objetivu eskola maka hanesan ne'e, labele envolve iha krime sira. Ida-ne'e maka oras daudauk ne'e ita atu la'o, i ha'u fiar katak ha'u-nia esplikasaun ne'e bele mós maluk sira bele simu, mas ha'u dala ida tan ha'u hatete katak 5% ne'e Maromak nian, 5% ne'e Maromak nian, la'ós ita ema kritériu. Obrigadu. Obrigadu, segundu komandante. Mai ita fó aplausu ba ministru ho segundu komandante. Ha'u hanoin ita-nia tempu ne'e falta 3 minutos. Ne'ebé ha'u la sei la loke tan ona diskusaun. Ita sei tempu barak tan, tantu mezmu ke iha ita-nia mídia press ida-ne'e, sorumutu ho imprensa ne'e, tempu limitadu, maibé ministru sei loke nafatin odamatan, iha tempu kuarta-kuarta sei iha Konsellu Ministru, tun mai sei ita-boot sira, kolega jornalista sira sei bele husu, komandante jerál ho segundu komandante mós iha nafatin nia media officer atu bele kontaktu nafatin, atu bele nune'e kontaktu komunikasaun sira atu halo check, recheck, cross check ruma, bele nafatin iha kontaktu ho PNTL. Ha'u hanoin, señór ministru, ha'u husu 1 minutu karik fó mensajen ikus, 1 minutu de'it. Tanba ita hela 2 minutos, ne'ebé fó 1 minutu. Obrigadu. Em primeiro lugar, hakarak dala ida tan lori governu naran hakarak hato'o parabéns ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé sei halo tinan 25 anos, iha 27 de março. Ne'ebé husu ba ita-boot sira bele halo kobertura, bele akompaña iha serimónia ne'e. Tanba serimónia ne'e mós justisa ko'alia mós kona-ba sei iha mós promosoens iha ne'ebá. Agora, segundu, hakarak husu ba povu no joven, liuliu joven sira. Husu hotu-hotu katak kontinua tau fiar nafatin ba polísia. Para hodi ajuda nafatin polísia para bele hala'o nia servisu para hametin nafatin ita-nia pás no estabilidade ita-nia leet. I husu mós kontinua nafatin tau matan ba polísia, para depois sira mós bele hala'o servisu ho di'ak. Se iha buat ruma, se rona buat ruma, halo favór bele hato'o ba Komandu Jerál, para depois Komandu Jerál bele foti medidas ne'ebé mak atu ajuda hodi hametin di'ak liután ita-nia polísia sira hodi serví povu no rai ida-ne'e. Ne'ebé ikus liu husu dala ida tan mai ita hotu kontinua fó ita-nia konfiansa ba Polísia Nasionál Timor-Leste, para sira bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak liu. Obrigadu. Obrigadu, señór ministru, segundu komandante. Ha'u lori Sekretaria Estadu Komunikasaun nia naran, ho mós kolega sira husi imprensa tomak, husi médias konvensionais, ho plataforma online dijitál sira-ne'e. Agradese ba esplikasaun, liuliu kona-ba tópiku ne'ebé ohin ita ko'alia, liuliu kona-ba ita hamutuk komemora loron aniversáriu 25 anos PNTL iha Timor-Leste. Tantu hanesan ohin ita hotu rona, ouvintes telespetadores, ita hotu akompaña liuhusi transmisaun direta RTTL nian, Tatoli nian, no mós plataforma sira ne'ebé ohin hamutuk ho ami iha ne'e. Ita akompaña oinsá atensaun nonu governu konstitusionál nian ba iha servisus PNTL nian durante 25 anos, husi governu ba governu, i oras ne'e daudaun nonu governu nafatin fó atensaun oinsá polísia bele sai duni polísia ne'ebé profisionál ho nia atendimentu, dezempeñu ne'ebé ho kualidade. Ita hotu hein katak ho tema tinan ida-ne'e, hamutuk ita fó konfiansa ba polísia, mai ita hotu fó ita-nia konfiansa tomak ba polísia, tanba polísia maka hanesan lutu ba seguransa ita-nia nasaun. Obrigadu barak, ha'u hamutuk ho kolega sira ne'ebé hamutuk iha transmisaun direta ne'e, hakarak hato'o obrigadu barak. I mós hakarak hato'o agradesimentu boot ba Timor Telecom, tanba bele hamutuk ho ami, bele halo transmisaun direta ida-ne'e. I ikusliu, ha'u lori kolega sira hotu nia naran, média tomak iha Timor-Leste, hakarak hato'o ami-nia parabéns ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Obrigadu, lokraik di'ak, ita hasoru malu fali iha fulan oin, Adeus.